Witam, tym razem pobawimy się w polerowanie siekiery. Na podstawie tej oto duńskiej wojskowej siekiery zaprezentuję Państwu, jak z grubsza wypolerować siekierę. To znaczy, nie uzyskamy tą metodą idealnego lustra, ale będzie bardzo ładne. Jak widać, siekiera ma kilka wyszczerbień. Tutaj na samym czubku zahaczyłem o stalową linę prawdopodobnie, a na środku no to niestety siekiera wypadła mi z pieńka i spadła w garażu na beton. Z grubsza to już przeostrzyłem ręcznie, no ale jeszcze trzeba będzie to zrobić kątówką. Co zrobimy przy okazji właśnie polerowania? Tak samo jak usuniemy tutaj mushrooming na obuchu, czyli taką zbitą stal po pobijaniu obucha. Jak widać, sama siekiera też jest stosunkowo gruba, mimo to, że już przeprofilowałem tutaj szlif z jednej i z drugiej strony i krawędź tnąca jest bardzo ostra, to potem dość szybko przebiega właśnie w gruby klin. To postaramy się też zeszlifować teraz przy okazji polerowania. Do tego użyjemy zgrubnej tarczy kamiennej, potem to wygładzimy, jak i cały żaleziec zresztą, papierem ściernym gradacji 100. Jeśli to tylko możliwe, to wkręcamy siekierę w imadło za obuch, a nie za trzonek, żeby go nie zniszczyć. Mógłby się od tego rozszczepić albo połamać. Także w tym przypadku łapię tutaj powiedzmy tak za 2/3 obucha, żeby trochę wystawał nad szczęki imadła. Dzięki temu będę mógł całą siekierę oszlifować, nie wjeżdżając właśnie w te szczęki tarczą. Dokręcamy tak mocno, żeby siekiera nam się nie uzowała pod naciskiem, ale też bez przesady. Ok, mamy już założoną zgrubną tarczę. Teraz postaramy się przeprofilować ten klin, żeby był bardziej płaski i nie miał nagle takiego gwałtownego zgrubienia. Przy okazji delikatnie tutaj zeszlifujemy tą sklepaną stal. Wyłączoną przez skórzaną rękawicę. Parzy dość szybko w dotyku, także możemy się już zbliżać do temperatury, która mogłaby nam tą siekierę nieco zmiękczyć, dlatego czekamy chwilkę, aż ostygnie. Jest. Niestety siekiera nam się grzeje dość szybko, także używam tutaj mokrej szmatki, żeby ją schłodzić, żeby to w miarę sensownym czasie oszlifować. No, według mnie jest już dużo lepiej. Można przejść teraz do gradacji 100 i wyrównać cały żeleziec.
Kluczem do odpowiedniego polerowania jest równa powierzchnia, gładka powierzchnia. To znaczy, żeby lustro było idealne, musielibyśmy najpierw gradacją na przykład 100 wyrównać całkowicie żelezie, czyli wszystkie wrzery, wszystkie pozostałe rysy musiały być zebrane do jednolitej powierzchni. Potem kolejną gradacją trzeba by szlifować tą siekierę w przeciwnym kierunku, to znaczy jeśli teraz szlifowałbym góra-dół, potem prawo-lewo, potem znowu góra, potem znowu góra-dół i tak w kółko aż do uzyskania idealnie gładkiej powierzchni. Niestety ta siekierka ma dość płytką puncę oznaczającą wojsko duńskie, armię duńską, dlatego nie będę je szlifował tak głęboko. Przejadę natomiast z grubsza gradacją 100, potem przejdę do drobniejszych gradacji, aż do uzyskania ładnej, gładkiej powierzchni, tam gdzie oczywiście jest to możliwe. Także na pewno nie będę usuwał tych głębszych tutaj wrzer, tutaj puncy, za to klin na pewno będzie wyszlifowany ładnie. Tutaj jest gradacja 100. Niestety szlifując obuch zacząłem szlifować trochę pod zbyt małym kątem i już częściowo puncę zeszlifowałem. Został kawałek korony, HT i część literki K, która prawdopodobnie już zniknie do samego końca polerowania. No ale trudno, ta punca była dość płytka, także można było się tego spodziewać. Niestety tutaj tarczę mi znowu wyrwało na krawędzi, także będę musiał założyć jeszcze jedną. I właśnie, w teorii wiadomo jak to z tymi rysami jest. Powinny być najpierw w jedną, potem w drugą, ale w praktyce przy użyciu szlifierki kątowej to nie da się tego tak idealnie utrzymać, bo właśnie będzie nam wyrywać papier ścierny. Ok, teraz mamy założoną tarczę gradacji 240.
Teraz skończyłem na gradacji 1000. Niestety nie udało mi się utrzymać zawsze odpowiedniego kierunku przy szlifierce kątowej. Jest to bardzo ciężkie, tak żeby właśnie nie zrywać tych tarczy zahaczając o krawędzie. Teraz przejdę na tarczę listkową, filcową z pastą polerską i mam nadzieję, że po tej tarczy to już będzie ładne lustro.
Teraz jak widać po tarczy filcowej z pastą polarską, lustro jest już niezłe. Taka powierzchnia wykończenia nie dość, że utrudnia rdzewienie, bo nie ma żadnych miejsc, w których woda może się gromadzić, to także zmniejsza opór podczas cięcia. Także siekiera powinna teoretycznie rąbać głębiej i nie powinna tak ciężko wychodzić z drewna.